They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that curse. Rewrite, ignite, restart. Cause it's your life. Rewind. Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. I oto nadszedł dzień ceremonii dziedzictwa, w którym to uczniowie Ever After High podpisują wielką księgę legend, przyrzekając, że pójdą w ślady swych baśniowych rodziców. Albo i nie. Żartujesz? Ja prowadzę narrację. Maddie, musisz mi pomóc. Czuję, że nie będę w stanie podpisać wielkiej księgi legend, ale nie chcę też sprawić zawodu całej szkole. I nie zapominaj o tym! Jeśli nie podpiszesz, twoja historia zniknie, puf! A ty możesz popaść w zapomnienie! Wiesz, że to może trochę zaboleć. Nie wiemy, czy to jest prawda. Ale jeśli jest? A jeśli nie jest? Ale jeśli jest? Tak mi nie pomagasz. Chwilunia! Już wiem, kto może nam pomóc! Nie, ale widzisz, ja też mam super królewską krew. Raven! Jesteś wreszcie? Musimy pogadać. No, nie uciekaj! Apple, dokąd tak pędzisz? Muszę przekonać Raven do podpisania księgi. Moje przeznaczenie od tego zależy. Jeśli ktokolwiek zna prawdę o wielkiej księdze legend, to Giles Grimm! Drogie jaskółki, tu razem z razem! On mówi zagadkami! Ciąże na nim klątwa bełkotu, sprawia wrażenie, no wiesz, kukukuju! Powiedział miło, że wpadłyście! Zapytaj go o księgę. Jeśli nie podpisze, to czy naprawdę wtedy zniknę, rozpłynę się? Czy muzyczne krzesło zmieni swój ton, kiedy stolik z granitu rozbije się o dzwon? Ten król, co śpiewa jak poranny ptak, obawia się kota, który chodzi w spak. Mówi, że coś jest nie tak z tą księgą. A jeśli nie podpiszesz, twoja bajka będzie... Co? Co? Och, wybacz. Jeśli nie podpiszesz, twoja bajka będzie trwać nadal. O, naprawdę? Och, to wspaniale. Tak sądzę. Tak sądzisz? Hej, zagadkowy to nie jest dokładny język. Nadszedł dzień ceremonii dziedzictwa. A teraz zapraszam, Evan White. Ja jestem Apple White, córka królewny Śnieżki. I dzisiaj chcę przyjąć swoje przeznaczenie. Następna, Raven Queen. Nazywam się Raven Queen. Jestem córką złej królowej i chcę przyjąć... Ja... No dawaj, zrób to! Jestem Raven Queen. I zamierzasz sama kierować swoim losem. Moje szczęśliwe zakończenie zaczyna się teraz! Co się z nim teraz stanie? Nadal tu jestem. Jakoś nie zniknęłam. Jak możesz być taka... tak samolubna? Przepraszam cię, Apple, ale ja...
wiedziałam, że potrafię tak zrobić. Przepraszam cię, Apple, ale nie chcę, żeby ktoś mi mówił, kim mam być. Sama chcę wybrać moją przyszłość. Czy ty tego nie rozumiesz? Pamiętaj, że nie tylko ja mogę teraz wybrać swoje przeznaczenie. My wszyscy możemy. Nawet ty. Ale ja nie chcę mieć innego przeznaczenia. Podoba mi się to, które mam. A teraz przez ciebie to może się nie zdarzyć. A może tak? Sama nie wiem. Ja nic już nie wiem. Wow! Nadal tu jesteś? Żadne puf, puf, puf! Jej! No właśnie, co za ulga! Między Royalsami a Rebelsami już nigdy nie będzie tak samo po tym, jak Raven stanęła w obronie swoich przekonań. Popełniła duży błąd, nie uznała swojego przeznaczenia, napyta sobie biedy. Słuchajcie, narratorzy! My tu próbujemy mieć trochę spokoju! Raven jeszcze nie wie, jakie moce uwolniła. Musimy to powstrzymać, zanim ten bunt wymknie się spod kontroli.